Charing ya ko. Ande gimin da·al ga·suko grongaha ripengrang ne. Gimin na·simangna da·o joljol mesokna. Da·o bia dokano charingenga, ande gimin grongjok bikoba ga·sugipa. Salanti walanti MZ, maiba MZT-na balsmaibako. Nikaha ta ga·sugipako ne. Dem da·o na·simangna joljol mesokna niangbo ne. Ia, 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 grongjok, da·alde re·bajok. Cha·pipa dingpipa dakenga aida. Ia. Ia, grongjok bikoba. Rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-na. Na·simang nikanggen ia ga·sugijagipa serial-ko. Na·simang nina sikode niangpabo ne. Ripengrang iano agananiko bon·atna ne. Ande gimin ripengrang chingaba ia gnok. Ia ga·sugipakoba grongjok. Ande gimin da·al chinga nokchi nangainok ripengrang ne. De, na·simang sakantikon mitela, da·alni video-de iano bon·aiaha ne. Bye bye. Bye bye. De, nangainok. De, ia jong ne.